rahmatullah barakatuhu. No mati to sai bái. Kessú hotá loi hotábattára hoó foré. Báiyor honó attack gorí de no. Bái, cúna, Bangladece dóijje de cúna, fargare loi aiyé de. Tó tuáñlla ki goijjó cúna iín loi? Ze bái ende cúna ainné, ó duandaror cúna ari, cúnar duan eri. Tó cúna iín loi ki goijjó? Aijja hona hábille? Aijja hará tó giyói? Zodi tuáñr fuzi iín basaibólla cúna iín loi zodi ham goittá, ar zonor aijja baijjare basaibólla, ar zonor fuzi iín, tuáñr fuzi iín basaibólla zodi tuáñr ham goittá, tuáñr iín bekar no zaito. Tuñí zettót nizoré nize no bodolo, Allaye hoódde aññí yó bodoli no diyum. Hé manúic hoçé tákibo? Hámica tokolifot tákibo. Aijja cúna iín loi tuáñr nizor aijja baijja basaibólla, nizor fuzi iín basaibólla tuñí ki goijjó? Goijjó né? Tuáñr fuzi iín basaibólla tuñí goijjó de. Toi aijja hona hábille? Hará tó giyói? Toi beggín zaibói héndilla. Yalla, añára bodoli no fari de. Tuáñr egana, añár egana, añár egana cúna. Tuáñr egana cúna. Niyói, añáttu ferecan laadde né, añáttu ferecan no laar, añár báiye cúna loi giyói de. Ferecan no laadde kiyólla? Aññí aijja baijja basaibólla ham no gorí de. Aññí nizoré nize no bodoli. Añár fuzi iín basaibólla ham goijjí de aññí. Etolla ar zone hái fele. Te Indian marer. Manúic keéngorí marer dehó de no? Kiyólla? Ar nizoré nize bodoli no fari de. Añáráre India tó maribó, Thailand tó maribó, Malaysia maribó, Bangladesh maribó, faní tó moriba, oinno tó zoliba, kiyólla? Añárar fitorot bodoli no fari. Te Allaye bodoli no dibo. Allaye hé maincóre hámica tokolifot rakíbo. Oinno koumor maiddor há foribó ítarat. Yalla ar nizor fuzi iín basaibólla, nizor aijja baijja basaibólla, nizor dec basaibólla ham no gorí de. Allaye goittó hoó, tuñí no goró. Tuñí hoçé zaibói? Jahannamot zaibói. No tuñí hái faribá, no egana guccí hái faribó, no aijja baijja hái faribó, oinno mulluke hái faribó. Te etolla bái, nizoré nize bodolo. Aijjó añára bodolibólla kucícot nái. Nizor fuzi iín basaibólla kucíc asé de, aijja faijja dec basaibólla, iman aman, kolma basaibólla ham aijjó honikka no gorí. Te etolla Arkanor Rohingyar foicá, kessú doriyat moribó, kessú hálot moribó, kessú oinot moribó, kessúre mari felibó, kessúre zulum goríbo, endilla táibo Rohingya. Añára ar zonor hotá loi besa zai de kiyólla, añárattú iman mozbut no. Iman ola maincóre honódin bodoli no faribá tuñí. Endilla cúna. Far fán fán zodi tal do, iman olaré bodoli no faribá. Héndilla imanoré fakka goró goi. Nizoré nize bodolibólla kucíc goró goi. Toi tuáñra kamiyabi zai faribá de. Assát uikká fal mare, assát uikká fal mare. Iman ola manúic honó uikká fal no maribo. Ziyán dóijje rosi yíanor maze Buri morok, sára farok, endilla táibo. Toi ítarare Allaye basaibó, Allaye sáat dibó. Ar ín beggín e doriyaye hái felibó, mase hái felibó, kuñure hái felibó, ciyale hái felibó, kuñure hái felibó, en gorí. Buzí faijjó báiyain, kessú hotát mata giyé de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.